ustanowiony. Wobec tego ta szopka Arnolda di Campo przestała być potrzebna i ona uległa trochę rozproszeniu. Przechowywano ją przez lata w Museo dell'Opera del Santa Maria Maggiore, czyli w Muzeum Bazylikowym. W różnym układzie, bo nikt nie wiedział, jak ona tak naprawdę była ustawiona. Z tego zachowały się figury Marii z Dzieciątkiem, świętego Józefa, to najlepiej widać na tym górnym przezroczu, i trzech króli, z których dwa są w jednym bloku wyrzeźbione i to jest kamienna, nie powiedziałam, kamienna szopka. I oprócz tego są jeszcze dwie głowy bydlątek tam w tej niszy schowane, to znaczy ostra i woła. Tutaj mamy różne ustawienia w różnych zresztą miejscach, to w podziemiach bazyliki, to w muzeum, które też znajduje się jakby w podziemiach bazyliki. Dzisiaj ta szopka powróciła do pierwotnego miejsca, nie kaplicy pierwotnej, bo jest już w tym miejscu inna, właśnie ta renesansowa, ale jest to samo miejsce. Figury wydobyto z tych czeluści. Ja nie miałam okazji obejrzeć, byłam zdziwiona, bo jakoś tak mam okazję często pojechać do Rzymu. W zeszłym roku tam byłam i kaplica była w ogóle przez lata zamknięta. To jest fantastyczna renesansowa kaplica pełna fresków i rzeźb. Ona była zamknięta. W tym roku we wrześniu okazała się otwarta. Wchodzę i patrzę, że ta szopka jest wydobyta, odrestaurowana, ustawiona trochę, skrytykuję tutaj brzydko, bez sensu, bo ona jest ustawiona na myśl ołtarza świętego Hieronima, tak troszkę z boku i tak właściwie nie za bardzo pasuje. Niemniej dzięki temu, że ona tam jest, możemy te figurki obejrzeć dosyć dobrze, daje się dosyć dobrze przyjść tam, podejść blisko. I tu widzimy Marię z Dzieciątkiem i świętego Józefa, grupę trzech króli, no i te bydlątka tak w takim kamieniu wyrzeźbione, to jest to, co z tego zostało. Tu takie zbliżenia to Państwu pokażę. To są współczesne, odnowione, wyczyszczone, marmurowe, pięknie bieleją. No niestety na tle ołtarza troszkę, jak mówię, na tej konstrukcji one tam giną. Nie są tam właściwie związane nawet tak tematycznie za bardzo. Tu znowu z kolei stare zdjęcia, tak żeby móc sobie porównać. A więc pierwsza taka inscenizacja szopki, rzeczywiście służące bezpośrednio do podkreślenia kultu żłóbka, który się w tym kościele był szczególnie czczony. I w ślad za tym, jeszcze w okresie średniowiecznym, zaczęły się pojawiać monumentalne przedstawienia służące do inscenizacji szopki. Były to pojedyncze figury ponadnaturalnej często wielkości, wykonane przede wszystkim z drewna, ale czasami także kamienne, malowane. One ze sobą nie były związane, one były luźne i można było je dowolnie ustawiać. Tutaj mamy taką z kościoła Santo Stefano w Bolonii, XIV-wieczną. Też na różnych zdjęciach można różne ustawienia zobaczyć, ale ta jest akurat w gablocie, więc jakiś czas tak funkcjonowała. Zwykle te szopki były ustawiane na tle malowanego krajobrazu. Tutaj mamy taką szopkę z Neapolu, też ponadnaturalnej wielkości figury, zgromadzone już więcej tych figur było. One były w takiej scenerii, no właśnie to jest strasznie małe zdjęcie, więc Państwo tutaj, nie da się powiększyć, żebyśmy mogli to w całości, bo ta lusterka się tam pojawia, ale proszę też jakoś spróbować dostrzec. Te figury są rzeźbione, wolno stojące, każda z nich może być w innym miejscu ustawiona. Pierwotnie tam, to jest w takim prezbiterium, w takiej scenerii udającej prezbiterium, bo to jest w muzeum w tej chwili. To było pierwotnie malowane, tam był malowany krajobraz. Ta szopka jest XV-wieczna, ale Neapol i w ogóle Italia Południowa z racji swojej szczególnej takiej pobożności ludowej, powiedzmy nawet, bardzo rozwiniętej, tam w tych rejonach na południu od Neapolu, łącznie z Sycylią, te szopki przybierały niezwykłe rozmiary. I pierwsze takie szopki z Neapolu są źródłowo wymienione już w XI wieku. To jest początek XI wieku, kiedy w źródłach
te szopki się pojawiają. Później w okolicach Neapolu, w Amalfi, w różnych miejscowościach, one są wymienione w dokumentach, ale nic o nich nie wiemy. One się nie zachowały, uległy rozproszeniu, te były kamienne, często były tłuczone, zniszczone po prostu, drewniane, no to zwykle jakieś korniki się nam do tego dobierały, nie przetrwały po prostu. Natomiast wiemy ze źródeł, że w XV wieku już zaczęli działać artyści, którzy się specjalizowali w tych szopkach i byli słynni z tego, że oni wykonują figury właśnie do szopek. I cały Neapol obfitował w takie dekoracje, niektóre z nich były nawet całoroczne, to znaczy po prostu ustawiano je i nie chowano. Tutaj pokazuję taką szopkę, która ma swoich artystów, to jest właśnie dwóch braci, Pietro i Giovanni Alemanno, czyli prawdopodobnie ich przodkowie byli z Niemiec. W XV wieku wykonali taką bardzo rozbudowaną szopkę, teraz przechowywaną w Neapolu, w Kartuzji, w której mieści się Museo San Martino. Stamtąd pochodzi zresztą jeszcze więcej takich szopek. Ponadto w kościołach San Domenico Maggiore, Santa Chiara, San Giovanni a Carbonara, to są miejsca, gdzie te szopki można właśnie praktycznie przez cały rok oglądać. Dlaczego się na tym tak rozwodzę? Bo jak wspomniałam, Neapol, południowe Włochy były takim miejscem, gdzie szopki rozwinęły się w sposób szczególny i stamtąd sposób ich konstruowania promieniował na całą Italię, ale także na Europę Północną. W XV wieku figury, które wykonywano do tych szopek, zaczęły być ubierane w prawdziwe stroje. Pojawili się artyści, którzy szyli specjalne ubranka dla tych figur. Pojawiły się pracownie tkackie, które tkały specjalne jedwabie, z których wykonywano te ubiory, a wzorem dla tych ubiorów były prawdziwe stroje, które w tym czasie były noszone w Neapolu, czy w okolicy. I to nie tylko stroje jakieś szczególne dworskie, bo te były zarezerwowane na przykład dla figur trzech króli, ale przede wszystkim stroje wieśniaków czy mieszczan. Szopki stawały się coraz bardziej popularne, były coraz bardziej rozbudowywane. W efekcie tego musiały być troszkę zmniejszane, więc zmniejszano rozmiary. Już to nie były figury monumentalne, nadnaturalnej czy naturalnej wielkości człowieka, ale coraz mniejsze, no bo te szopki obfitowały w mnogość tych figur, a więc musiały się one zmieścić w jakiejś przestrzeni. Nie można było ich rozbudować w nieskończoność. Tu mamy dwie takie, bardzo rozbudowane, ale te, które Państwu pokazałam, były jeszcze mikroskopijne w porównaniu do tego, co się działo po roku 1700, czyli w XVIII wieku. Szopki zaczęły przybierać ogromne rozmiary, mieściły niekiedy ponad 200 figur samych postaci ludzkich. Do tego dochodziły zwierzęta, rozmaite akcesoria. Tutaj mamy taką szopkę cały rok eksponowaną, ale właśnie przybyło z Neapolu, która znajduje się w Rzymie, w kościele świętego Kuźmy i Damiana, jakbyśmy to po polsku powiedzieli. To jest kościół, który dominuje nad Forum Romanum. I tam w klasztornej części kościoła jest eksponowana cały rok ta szopka. Ona ma swoich twórców, tutaj Państwu ich wypisałam, to są artyści z Neapolu, San Martino, Basallo, Mosca czy Lebrano, także wielu innych. Figurki, które wykonywano z drewna i z terakoty. Ręce były drewniane, twarze z terakoty, czasami porcelanowe. Cały korpus, który nie był widoczny, zaraz pokażę Państwu zbliżenia, bo na tym to tylko widać po prostu masę, która tam jest. Korpusy były przykrywane właśnie tymi strojami, tkanymi przede wszystkim w okolicach Neapolu w wytwórni Sant'Eleuccio, to była taka słynna wytwórnia. I tutaj w tej całej scenerii Boże Narodzenie niknie. Ja tutaj zaznaczyłam je kółeczkiem, zaraz pokażę takie troszeczkę
troszeczkę większe sale, gdzie widać fragment, gdzie Państwo więcej tego zobaczą.